Pues. ¿Qué onda, cubano? Nada. La reunión va a ser mañana mismo, ese. El Rocco pactó con todas las bandas de la ciudad. Y nosotros también vamos a ir. Simón, loco. Simón que sí. Pero pues, ¿dónde va a ser la reunión, vato? En el bodegón, ese. ¿Qué traes, men? Usted bien sabe que nosotros no podemos entrar ahí, carnal. Yo digo que chale. El Rocco me dio quebrada. Y yo confío en ese vato. Pay attention, esos. Entonces hay que ir bien preparados, ese. Nada de eso. El pacto es no más de 10 vatos por banda. Y sin armas. Oye, men. Eso está bien pa' banda que tiene mucha raza, ¿no? Pero pues nosotros nomás somos 6, ese. Mira. Somos pocos, ese, pero locos. ¿Y aún así quieren ir desarmados, locos? Bah. Simón que sí, ese. Igual que todos. Simón, vato. Si usted así lo dice, así se hará, homie. ¡Ese chavalo! ¡No se le olviden las tintas, men! ¿Cómo crees, ese? Siempre vengo bien preparado. Look at me, homies.
Sean bienvenidas todas las gangas, barrios, camaradas de la calle. Bienvenidos. ¿Qué estamos haciendo aquí? Cuando sabemos perfectamente que durante años hemos estado peleando por el respeto de nuestros territorios y también de nuestras ideologías. ¿Qué estamos haciendo aquí? ¿Quién iba a pensar? Aquí nos encontramos cholos, tarquetos, gitanos, caras negras, ángeles. ¡Todos juntos aquí! ¡Todos! Sin que nadie haya levantado la mano contra el otro. Aquí nadie es más y nadie es menos. Yo creo en los milagros. Creo en el milagro de hacer frente común, de que seamos una sola ganga, todos unidos, formar un ejército de camaradas para el control de la ciudad. Una ciudad que será solamente nuestra, que ni la policía podrá con nosotros. En eso creo. Eso no quiere decir que las gangas no puedan seguir controlando sus territorios. Pero todas las demás tendrán derecho a pasar por esas gangas, siempre y cuando se manifiesten con el debido respeto. ¡Con respeto! ¿Están de acuerdo conmigo? ¡Sí! ¿Están de acuerdo? ¿Quiénes son esos cholos? ¿Quiénes? Una insignificante banda de coladeras. Mi hermano Rocco solo quería bienestar para todos. Y así le pagaron a esos desgraciados. Escúchame bien. Quiero a todos y a cada uno de esos cholos, vivos o muertos. ¡Pero a todos! Queden aviso.
Tenemos un mensaje para toda la raza. La gran reunión fue una bullshit. Bullshit. Un fracaso. Rocco ha muerto. Y los cholos van de regreso a su cantón. Así es que si los ven, díganles que los darquetos quieren saludarlos. No los dejen ir sin darles el mensaje. Y para acompañar a los cholos de regreso a su cantón, les vamos a poner una rola que espero sea de su agrado. Disfrútenla, carnales. ¡Vamos a tener que descansar aquí, men! ¡Un ratón, vatos! ¡Estás loco, men! ¿No estás viendo que estamos en medio de dos barrios diferentes, ese? Simón, tornillo, pero capea, ese. Lo importante es pelarnos de la chota, loco. ¿Y el cubano, esos? El cubano no se chispó esos. Hay que regresar por él. No podemos, men. Todos guachamos cómo lo apañaron, Gumi. Entonces ese... ¡Ne, locos! Hay que buscar la forma de retornar al barrio esos. ¡Ne, les estamos jodidos, loco! El barrio está repleto de chotas, buscando a todos los que estuvimos en la gran reunión, loco. Pero son más de 50 kilómetros, ese. Y ni siquiera podemos regresar por las ranflas, mami. Pues ni modo, loco. Vamos a tener que regresar a pincel o en camión, vato. Al fin y al cabo, aquí en la avenida ancha pasan camiones a cada rato, esos. ¿Por qué no? Pero ¿saben qué, esos? Por aquí no hay ninguna troca, ningún micro que vaya hasta nuestra clica, ese. Simón, que sí, carnal. Usted confía en mí. Ahí en la Casa de la Cultura salen camiones que van al barrio a cada rato, men. Capea. Are you kidding, man? Ese va a ser el primer lugar donde nos busquen la chota, ese. Y eso sin contar a las bandas. Simón, y además la Casa de la Cultura queda como a 20 cuadras de aquí, locos. Y eso significa que tenemos que pasar por territorios prohibidos, locos. Y capean en la bronca que nos podemos meter. ¡Ey, esos! ¡Hay una micro! A lo mejor va hasta la Casa de la Cultura, esos. ¡Órale, raza! Ahí está nuestro transporte, homies. ¿Ustedes qué dicen, va? Sí, esos. El Cuca tiene razón. Hay que abordar ese micro, esos. Fuerte y claro, carnal. Sale. Atención, cadeneros, porque ustedes serán los primeros en intentarlo. Parece ser que los cholos fueron vistos en su zona. Trátenlos bien. Trátenlos con cariño. Trátenlos como se merecen.
Pues ya nomás esperar a que llegue el camión, homies. Simón, loco, nada más que hay que estar bien trucha, raza. ¿Eh? Y tardará mucho ese. Ya no debe de tardar, men. ¿Por qué tan callado, mi cuate Toga? ¿Sabes qué, Cuca? Estaba pensando ese. ¿Tú pensando? ¡Óytelas, men! ¿Y ese milagro? Cállate, loco. Mira, después de todo no es tan difícil ese. Esta avenida nos lleva hasta el barrio. Y nos la podemos rifar caminando, locos. ¿Cómo ven? ¿Quieres apostar, men? Simón, ese... Te juego una feria que ni siquiera llegas a la esquina cuando ya te topaste a los cadeneros, homie. Y eso sin contar las bandas que están más para adelante, vato. ¡Cincho! Simón, pues, ¿de dónde está el pinche camión, locos? Sí, es cierto, men. ¿Y qué pasa si no pasa el camión, esos? El Toga tiene razón, esos. Vamos a tener que ir chanqueando para el barrio. ¡Sales, esos! Te equivocan, Mochi, ¿se escucharon? A lo mejor es ese. Ya le hicimos, locos. ¡Sobres! ¡Atrás, raza! ¡Atrás, raza! ¡Atrás! ¡Atrás, locos! Esos hijos de su cadenera madre, güey. ¡Carajo, mi! ¡Ya nos volvieron a fregar esos! ¡Tranquilos, loco! ¡Tranquilos! ¡Que no nos han guachado! ¡Tranquilos! ¿Entonces qué hacemos, esos? ¿Corremos? ¡No, carnal! ¡No! ¡Aguántela, aguántela! ¡Guachen, carnales! ¡Ahí está nuestro transporte! ¡Vamos a tener que rifárnosla! ¡Sobres, sobres, sobres! ¡Sobres! ¡Órale, órale, chaval, lo conduce! ¡Órale, vato, órale! ¡Guacharon, raza! ¡Disquenle, chavalo! ¡Guacharon!
que nos alcancen esos. Nitro, se le escaparon a los roqueros. ¿Ya pasaron el territorio de los bufones? No. Hay que detenerlos como de lugar. Y pon vigilancia en todas partes para saber qué territorio van pasando. Hubo un pequeño accidente y, pues, el Rocco está muerto. No te preocupes. Todos piensan que los cholos fueron los que lo mataron. En este momento el Nitro ya mandó detrás de ellos, men. De esos no te preocupes. Yo me encargo de ejecutarlos y así nadie se entera. Pónganse. Estamos jugando con fuego, gitano. No podemos andar por ahí como si nada. ¿Qué tal si nos topamos con los darquetos? No se preocupe, mi ganso. No pasa nada. ¿Qué no? ¿Qué tal si se enteran que tú le disparaste al Rocco? Mira, ganso. Los darquetos no tienen por qué enterarse de nada. Ellos piensan que los cholos lo mataron. ¿Lo entiendes? Ahora hay que terminar lo que tenemos pendiente. Óbatos, lo reconocen. Son los bufones, ese. Pero no son muy buenos para el tiro. Nomás en bola se avientan, men. Pero como que son un resto, ¿no, carnal? Ay, son retraicioneros, ese. Locos. No son muchos ni son tantitos. Pero están armados, hay que estar truchas, ¿eh? Yo ya no quiero correr, locos. Si hay que rajárnosla. Yo ya estoy puesto. Tranquilo, loco. Vamos a ver qué es lo que pretenden esos vatos. Vamos a seguir chancleando, ¿qué no?
¡Vamos, ese! ¡Vamos! ¡Va! ¡Vamos partiéndole su madre de una vez, locos! ¡Nel, cálmela, mi muchis! Parlen lo que parlen, digan lo que digan. Ustedes no se calienten, vatos, campeón. ¿Por qué vas a hacer, ese cuca? Voy a toriquear con esos vatos a ver qué es lo que quieren, carnal. ¡Estás loco! ¡Como dice el Mochis, men! ¡Vamos a rajarle su madre de una vez! ¡De una vez! ¡Sí, carnal, sí! ¡Tranquilo, tornillo! ¡Tranquilo! Usted va a ir conmigo a toriquear con esos vatos. Y ustedes, aguántenla aquí, ¿eh? Vamos a echar verbo. ¡Órale! ¿Qué tranza, cholos? Como que andan perdidos, ¿no? El carnal, nosotros solo venimos de paso, ese. No queremos problemas con ustedes, vato. Chale, si bien sabes que no pueden pasar por aquí, ¿por qué lo hacen? Simón, carnal, mire, lo que pasa es que venimos de la gran reunión, ese. Entonces llegó la chota y tuvimos que salir huyendo, vato. ¿La gran reunión? ¿De qué me hablas? Ah, pues que no está enterado, vato. Guache, mire, lo que pasa es que todas las bandas de la ciudad nos reunimos en el barrio de los Darquetos, men. Y luego, pues mataron a su líder, llegó la chota y tuvimos que salir huyendo, carnal. Bueno, en fin, lo único que nosotros queremos, vato, es llegar a nuestro barrio en paz, carnal. Está chido, cholo. Nomás por esta vez los voy a dejar pasar, ¿eh? Órale, llégale. Si no que sí, carnal, ¿no? ¿Qué andas? Ahí le aguachamos ese. Chale. Thank you. Ahí la aguachamos. Chale, pinches cholos. Nada, falta que les consigas un taxi a estos cabrones. Digo, si tienes miedo de enfrentarte a ellos, pues por lo menos trátalos bien. Chale, Mirna, ya estuvo, ¿no? ¿Vos sabes de lo que hablas? Ah, no aguantas nada. ¿Tampoco no te da envidia las camisas de esos vatos? Ellos sí las portan con orgullo. Y vienen a presumírselas sin temor alguno. ¡Ellos sí tienen agallas! ¿Qué? ¿Tú qué sabes de eso, eh? Yo conozco a los hombres con solo mirarlos. No como otros. ¿Qué? Nosotros somos más cabrones. ¿Qué te pasa? Pues la neta es muy fácil. Las reglas de la calle dicen: las bandas deben de respetar a los civiles, pero ninguna banda de otro lado no pueden entrar con otra ropa. ¿O qué? ¿A ti ya también se te olvidó? ¿Qué tranza? ¿Se quitan sus camisas? La neta, no hay bronca. No, pues, ¿qué pasó, vato? Agarre la onda. Nosotros no podemos hacer eso, men. Pues, ¿qué pues? La neta, no hay de otra. ¿Se quitan sus camisas? ¿O qué quieren? ¿Qué tranza? No, carnal. Pues, tómelo como quiera, vato. Pues, ¿en qué quedamos? ¿Sí o no, carnal? No nos podemos deshacer de nuestras ropitas, men. ¿Cómo la ve? Chido, ¿eh? Ay, qué cholito. ¿A mí no me vas a regalar tu camisa? Mejor no juegues con fuego, morra. Porque se puede usted tatemar. Ahora. Let's go. Pinches puñetas. Fuck, man, no lo puedo creer, eso. Pinche vieja loca. Por poquito nos agarramos a madrazos por su culpa, locos. Nomás para eso sirven las morras, man. Para ocasionar puro pinche problema, homie. Sí, que estará muy lejos la parada, ese. No, carnal, ya está aquí meritito. Vámonos. We'll be right back.
happen, morra? ¿Qué es lo que quiere usted? Anda buscando un poco de acción. ¿Qué crees? Ya la encontraste, morrita, ¿eh? ¡Chale! Ya se me hace que eres puro pájaro nalgón. Y tienes más grande la boca que otra cosa. Te andan espiando, ese. Ya te guacharon, loco. A las pruebas me remito, ¿cómo ves? ¡Cholo! ¡Te van a repetir de no haberme chocado! Ahora sí, eso, ya valió madre, me. Raza chola siempre se rifa, loco. ¡Sobres! ¡Sobres! ¡Báchese! ¡Ahí vienen más vatos, loco! ¡Que fuga! ¡Fuga, raza! Parece que ya nadie nos sigue, homies. Ya ven, se los dije. Estos güeyes son una bola de cobardes. Ahora sí, vatos. Hasta el barrio, locos. ¿Y qué? ¿Qué van a hacer conmigo? Oye, sí es cierto. ¿Qué vamos a hacer con esta morra, men? No sé, loco. Ya guacharemos, ¿no? Nitro, los cholos acaban de pasar por el territorio de los bufones. Estos no los pudieron detener. Esos imbéciles no sirven para nada. ¿Qué hacemos? Den el pitazo a los caras negras. Que ellos se encarguen. ¡Ey, raza! El nuevo reporte indica que nuestros amigos perdidos agarraron un nuevo camino, pero que van hacia su barrio. Yo les pido que los detengan, que hagan un mayor esfuerzo. Sean buenos muchachos, cumplan con su misión. ¡Vamos! ¡Estamos todos! ¡Échenle! Eso quiere decir que los van a detener antes de llegar. Hola. Eso es todo, men. Darquetos ya mandaron a detener a los cholos. No sé por qué estás tan contento si corremos el mismo riesgo que ellos. Mira, mi ganso, deja de estar de pesimista, men. Ese pedo es de los cholos. Métete eso en la cabeza. Vámonos. Este barrio está bueno para descansar, ¿no, homies? Simón, ese. Pero hay que estar trucha, no nos van a caer de surprise, loco. Thank you.
Toga. Llévese al chavalo, loco. Hay que separarnos, carnal. Porque si no, esto va a valer madre, ese. Simón, Cuca. ¿Pero dónde nos guachamos al rato, ese? Pues en la Casa de la Cultura, carnal, en la explanada. Ahí nos guachamos, ¿no? Ah. Va, carnal. Sobres, ese. Póngase truchas. Y recuerden, no dejen de mantenerse en sintonía para los nuevos reportes. Abur. No hay nadie aquí, ese. Hay que buscarlos. Mélese. Hay que esperarlos aquí, loco. Además, quedamos de vernos. Guacha, guacha ese. Las jainas. Simón, loco. Se ve que quieren jaleo, loco. ¿Qué? ¿Les caemos? Pues, ¿sabes qué? Mientras llegan, ¿no? Mientras llegan. Vamos. Véngase, pues, chavalo. ¿Por qué tan solitarias? Lo mismo estábamos pensando. ¿No tienes algo para remediarlo? Pues, ¿qué les parece si tronamos la nuez o la dejamos para después? Este es un territorio muy peligroso. ¿O qué? ¿No tienes miedo? Bien, morra. Nosotros, la raza, no conocemos el miedo. Pues ya estuvo, vámonos. La nuez se espera. ¡Chavalo! ¡Guáchese! ¡Ya le hicimos, loco! ¡Véngase! ¿Qué pasó, esas jainitas? Yo soy el chaval, esa. Nomás guacha. ¿Te late? Me late, sí, me late. Te late, chocolate. Thank you.
¿qué habrá pasado con los demás, ese? No sé, loco. Pero espero que hayan salido con bien, carnal. ¿Ya aguacharon esos? Ahora, ahora, men. Aguanten. Pues como que ya va siendo hora de darnos una divertidita, ¿qué no? ¡Eh, loco! Nosotros no tenemos time para eso, vato. Así que jálele, vámonos. No foquenos, ese. El Cuca tiene razón. Simón. No hay que perder tiempo. Hay que seguir buscando a la raza, loco. ¿Saben qué, men? Adelántense ustedes. Yo luego los alcanzo, esos. Que no, loco. Ya le dije que no tenemos time para eso. Mire, carnal Tornillos. Usted nunca ha sido muy inteligente que digamos, men. Así que jálele. ¿Sabe qué, Cuca? Eso no viene siendo ya cosa suya. Como quiera, pues usted ya. Pero uno, ¿qué? Pues también tiene su corazoncito, ¿no? Bueno, carnal, ¿se va o se queda? Me quedo, ese. Pues cuídese, pues, hombre. Chancleando esos. Quesa, ¿no necesita ayuda o algo? Tal vez. ¿Y qué hace una morrita tan guapa como tú en un lugar tan solo como este? Tal vez esperando a un hombre como tú. Ah, pues ya no esperes, ya llegué. ¿Te puedes hacer compañía? ¡Me canso! ¡Ay, qué fuerte! Apuesto a que dos que tres mujeres les ha de gustar mucho como abrazas. Pues aquí entre nos. Pues cierra tú uno que otro corazoncito, mi morra. Oiga, mi Cuca, creo que la regamos, ese. No lo debimos dejar solo. Él quiso quedarse, homie. ¿Me vas a enseñar cómo juegas con las chicas? Me canso. Te voy a hacer sentir mujer, esa. Tranquilo. Cálmate. Bueno, pues, ¿qué traes? Tú fuiste la que empezó con todo esto, ¿qué no? Ahora te afriegas. Uno, necesito apoyo. Estás arrestado. Tienes derecho a permanecer en silencio. Todo lo que digas puede ser usado en tu contra. Eres policía, esa. Si no fueras vieja, te pateaba el trasero, man. Que no te tengo miedo. Párate. No me vas a poder detener, esa. No puedes llegar muy lejos. Eso lo vamos a ver, ¿eh? ¿Sabe qué, mi Cuca? A mí no me late eso de haberlo dejado solo, ese. Yo creo que mejor me regreso. ¿Cómo la ve, ese? Ay, qué mimochis, carnal. ¿Cómo será usted terco, men? Vamos, pues, órale. Pues vamos. Este es uno de los asesinos. ¿Asesinos? ¡Asesinos en mi trasero! ¡Cállate! ¡Ay! ¡Levántate, cabrón! Por aquí deben de estar los demás asesinos. ¡Llévenselo! Pues sí, así.
si sí baila mija con el señor. Pero ¿sabes qué hace? Aguanta. Estas morras siempre tienen unos vatos bien celosos. Ellos no están. Se fueron a la gran reunión. Pues a ver si no los apañan, ¿eh? ¿De qué hablas? Ah, no me hagas caso, hombre. Tíreme a Lucas, yo sé mi onda. Oye, pues si realmente son los cholos, yo creo que no deberían de tenerle miedo a nuestros vatos, ¿o sí? ¿Qué onda, morra? Capea. Nosotros la raza chola no le tenemos miedo a nadie. Somos machines. Pues la apariencia la tienen, pero falta que me lo demuestren. Pues yo la mera verdad voy a poner todo mi esfuerzo. No te voy a defraudar. Eso. Aguante. Oye, ¿qué onda con esas morras? Ay, hombre, después del banquete viene el postre. Pues así, pues sí. ¿Qué no? Así con esas gordas. Ni a todo le pido. Mírese, mi reina. De este momento no podrás olvidarme nunca. Clarín, es que no te voy a olvidar. Bueno, si no estás a gusto conmigo, pues puedes elegir. Sí, Serena Morena, si tú eres la whatever, vienes para acá. Lo que pasa es que me ponen nervioso estas gorditas. Oye, ¿en mi paraguas? Déjalo de mi parte, hombre. Órale, pues. ¿Qué hubo, qué hubo? Ahorita regreso. Pásame una birria, ¿no? ¡Vámonos, hermano!
Entrale, güey. Pedo, cabrón. Me ganaste a la buena. Mastero. Ganaste por las chelas. No te encontraste otro más güey que yo, ¿verdad? Ganaste por las chelas. Traza, ¿quién le va a entrar? Madre. Por eso me gustaban bola de... Ese nomás fue un piquete. Dime si ese. Vas a estar bien, loco. ¿Te duele? Lo que me duele es que esas jainas nos hayan entrenado. Simón, mendigas viejas, ese. Quiero decir que iban a estar tan lurias, loco. ¿Sabes qué es, ¿Sabes qué es, ¿Qué, chavalo? ¿Qué, chavalo? Esas jainas creen que nosotros matamos a Rocco. You're right, motherfucker. Ya capeo, ese Simón, ese. Con razón, todas las bandas de la ciudad andan sobre de nuestros huesos, ese. No lo vamos a lograr. ¡No lo vamos a lograr! ¡Take it easy, ese! ¡Take it easy! Mira, llegamos hasta aquí. Ya pasamos lo peor. Lo más es Pizza Cake. Lo que viene es Pizza Cake, loco. ¡Una raza chola! ¡Venga, ese! Vamos a buscar a los demás. ¡Ánimo! ¡Vente! ¡Vamos! Oiga, mi cuca, ¿ya guacho esa nave? Está chido, ¿no? ¿Entonces qué? ¿No la llevamos? Simón, aguáchenla, ¿no? ¡Es que unos pinches cholos se robaron tu nave! ¡Tras de ellos! ¡Vamos! ¡Sobre de ellos! ¡Vamos! Ahora sí, homie. Solo resta encontrar a los demás y directito a casa, loco. No, vato. Solo vamos a usar esta nave para llegar a la explanada, men. No podemos estar arriesgándonos por ahí a lo güey, carnal. Manches, homie. Métele la chancla ese. Písale, loco. Agarra ese vato. Ah.
shit, man. ¿Pues ahora qué trae, mi Cucaps? ¿Qué le está pasando? ¿Por qué esta madre ya no trae ni gota, Datu? Ay, no manches, güey. ¿Qué falta mucho para llegar? ¡Simón! Pues ni modo, vato, hasta aquí llegó el ticket, ¿no? ¡Pélense! Pues vámonos, ese. ¿Qué, morra? Esto no es para usted, así que lárguese. No seas pinche gente, güey. No puedo regresar a mi cantón. Esto no me importa, morra, así que lárguese. Ya le dije que no es para usted. Bueno, ¿qué está esperando, men? ¡Vámonos! Sí, bomba, tío. ¿Cómo está, mi mochis? Chido, man. Oiga, mi Cuca. ¿Eh? A ver cuándo se le ocurre robarse otra nave, ese. Estuvo chida, ¿no? Simón, loco. Casi nos atoran esos güeyes. Pero me la pelaron, ese. Ay, déjeme tomar aire. Noticias, noticias, noticias. Los cholos siguen corriendo sin que nadie los pueda detener. Al parecer, los últimos que los vieron fueron los bravos y las leonas. Parece ser que se dirigen a la explanada del Centro Cultural. Escuchen, toca el turno a los mimos. Los traten con mucha mímica. Manténganse en sintonía. ¡Ja,
los guachos por ningún lado, ese. ¿Ahora qué hacemos? Vamos a esperar otro rato, vato. A ver si aparecen, loco, ¿no? ¿Qué onda? ¿Por qué tardaron tanto? Llevo más de media hora esperándolos. Bueno, morra, ¿y usted qué hace aquí, eh? Pues ya te dije, esperándolos. ¿Qué onda? ¿Los otros güeyes qué? Ese no es asunto suyo, morrita. Qué mal agradecido eres, ¿eh? Neta. Todavía hay muchos policías por aquí, hijo. Bueno, morra, ¿por qué no toma sus tiliches y se va a su house? ¿Cuáles cosas, hijo? ¿No es que nomás tengo estas? Bueno, pues sin tiliches o con tiliches, vayas a su house. ¡Órale, chaclele! ¿Qué? ¿Todavía quieres que me vaya? ¿No? Ahora sí, déjenos solos. Váyase, morra. ¡Chaclele! ¡Chale! ¡Órale! Solo una cosa, men. ¿Estás seguro de lo que está haciendo, loco? Simón, carnal. Mire, la morra ya demostró ser raza, ¿no? Pues, es morra. No va a aguantar nuestro ritmo, carnal. Pues, francamente, yo no entiendo sus ideas. ¡Ah, carnal! Ya las entenderá, vato. Ahora, pues hay que seguir buscando a la banda, men. ¿Eh? ¡Órale! Bueno. Ideas. Mujeres locas. ¡Órale, vato! ¿No cree usted, men, que mejor nos separamos, loco? No, vato. Luego va a ser más difícil reunirnos a todos, carnal. Mejor vamos a esperar a que pase el bus, homie. No, yo insisto, men. Hay que separarnos para buscar a la sangre, loco. No. ¿Qué? ¿Todavía para estos rumbos? Bueno, morra, ¿usted qué hace aquí? Pues no le dije que se fuera. Nen, me dijiste que los dejara solos, más no que me fuera. Además, tú no tienes por qué darme órdenes. Bueno, pues haga lo que quiera, pues. Neta, güey, que eres un malagradecido, ¿eh? Güey, los vienen siguiendo. Y ustedes ni cuenta se dan. Pinche morro payasito. Pocos, pero locos esos. Ese Cuca. No guacha el tornillo ese. ¿Dónde está? Thank you.
reporte tienes de nuestras patrullas? Nada bueno. Los cholos lograron escapar. Nitro, hay un hombre que quiere hablar contigo. ¿De qué se trata? Dice que tiene información muy valiosa. Vio quién mató a tu hermano. ¡Tráemelo! No place like home, raza. Y tanto que batallamos para llegar al barrio, ¿no esos? Pero al fin en la clica ese. Pero no completos esos. No completos. No se agüite, Mochi, no se agüite ese. ¿Saben qué, raza? Pues como que ya va siendo tiempo de dejar todo esto, ¿no? Gracias a la Virgencita. Pues llegamos a salvo, ¿qué no? Te equivocas, Cholo. Ustedes no están seguros. Ni en su propio barrio, men. ¿Qué pasó, gitano? ¿Por qué mató al Rocco, men? ¿Ya te diste cuenta? Mira, men. Ese no es asunto tuyo. Pero digamos que me gusta el peligro. No, carnal. ¿Pero qué es lo que quiere, pues? ¿Eh? Qué pendejo eres, men. ¿No te has dado cuenta? Lo que quiero es tu barrio. Lo que quieres, pelea, ¿no? Pues, ¿qué le parece, vato? Si usted y yo nos jugamos el barrio, ¿sí? ¿Cómo la ve? No soy tan pendejo, güey. Es más, ¿para qué arriesgarme? Si ahorita con mi banda les puedo partir su madre. ¡Pues atórale, vato! Mucho wiri wiri, ¿no, este? ¡Ay, jale, no hay jale, loco! Mira, men. No estoy hablando de una pelea. Es más, más les hubiera valido que los mataran en otro lado. Porque es muy feo morir en tu propio barrio, men. Y encontré lo que buscaba. Nitro, yo no fui. Fueron ellos. Fueron los cholos. ¡Silencio! Lamento lo sucedido. Debo reconocer que son buenos. ¡Muy buenos! Yo me encargo del resto. Nitro, espérate. Déjame explicarte. Muchachos, llévense esa basura. ¡Saquen a los gitanos del barrio!
Seguimos en lo dicho. Vamos a continuar con los mismos sueños de Rocky. Yo les avisaré. Escúchame bien lo que te voy a decir, raza. Lamento informarles que todos los reportes anteriores estaban equivocados. Injustamente nuestros amigos batallaron para llegar a su barrio. Y para disculparnos, lo único que nos queda, pues es dedicarles una rola. Espero que les guste. I'm sorry, carnales. Thank you.